Salam alaikum, j'espère que la semaine qu'elle s'est comme Ziana, que m'aille touche bizef. La vidéo d'Yelioma, ça va être une continuité de la vidéo liée à Simen El Feita, dans le sens où on a un hydro, et là, oui, je l'ai ressenti en moufou, oui, je l'ai ressenti en arfou, très belle, men himlo, avant de tomber enceinte. Men hed le hwaye, je voulais lire le sujet de la vidéo Lioma, ce que j'ai appelé le capital santé. بغيت نقول لكم وهذا الشيء راه نتوما تكونوا متفقين معايا شنو ان لا غروسيس الحبالي واحد الحاجه اللي ما ساهلاش واحد الحاجه اللي ابيزون بحال غادي تدخل الماراطون واش ملي غادي تدخل الماراطون غتكون جالس ما عليك ما بك واحد النهار حتى غادي تجي وغايقولوا لك غدا راه كاين لو ماراطون ديال مراكش اللي هو كاين هاد الايامات وغادي تمشي وتبدا تجري نو سي با بوسيبل خصك توجد ليه خصك تريني ليه خصك كاين بزاف ديال الحاجات انا ما كنفهمش بزاف هاد الشيء دونك ما نعرفش نقول لكم شنو تيخصي دار الا بغيتو تشاركوا في ماراطون ولكن بور لا غروسيس جو سي شنو خصي دار خصي توجد ليها وكي قلت لكم في هاد لا فيديو نعطيكم ربعه ديال الحاجات اللي خصكم تخمو فيهم افون دو تومبي انسنت الحاجه الاولى هما لي ريزولوشن اليمونتير ملي كتبداو تخمو في الحباله خصكم تعرفوا ان هذاك لو بيبي اللي غادي يكبر لكم في كرشكم راه غادي ياكل منكم راه ما تمشوش نتقداو له من سوبر مارشي ولا من ولا اون سفي ليفري راه تياكل من داك الشيء اللي كاين عندكم دونك خصنا نخمو الا كانوا عندنا ديكارونس اون فير يعني اون انيمي الا كانت عندكم كان عندكم المغنيسيوم ناقص الا كان عندكم الكالسيوم ناقص على بالي شي تنقولوا اوبي انا ماشي طبيب راكم عارفين دونك هادو كاملين حوايج فين ما كاينه اون كارونس خصنا نخمو نحاربوا لي كارونس و اكثر من اننا نحاربوا لي كارونس خصنا نتعلموا اننا ناكلوا مزيان اننا ناكلوا صان في الحياه ديالنا العاديه بعض المرات اون سلاش كنوليو لي فاست فود لي برودوي اندستريال لي برودوي ترانسفورمي ولكن ملي تنكونوا تنوجدوا لو كور ديالنا بوغ اون غروسيس خصنا نخمو انه ناكلوا مقاد بوندون اون دوري اللي يسر الله خصنا نقادو ماكلتنا ندخلوا لي فروي لي ليغوم نقصوا من لي فياند المهم داكشي راه كلنا عارفينه Pour les mamans les tiekmiou, avant de tomber enceinte, il faut penser à arrêter le tabac ou en tout cas à réduire au minimum votre consommation de cigarettes. Le deuxième point c'est le sport. Ouhena radien hadroali le sport m'juge les points de vue. D'un premier point de vue, c'est de perdre ces kilos en trop, parce que kigulna la grossesse, c'est un investissement corporel liquide. C'est des kilos, les radis zedo, ça peut être 6 kilos, 7 kilos pour les plus chanceuses, ou ça va jusqu'à 20, 30 kilos si on se laisse un peu aller. Donc, il a drôle une grossesse avec beaucoup de kilos en trop, c'est pas dit que ça va être facile. Pour le déroulement de la grossesse. Donc, il y a un kilo de zaydir, je vais vous dire que vous avez un kilo de zaydir. Le haja tania, le sport dans le sens de l'anana, nous traînons les muscles d'yana. Encore une fois, la grossesse, c'est le haja épuisante, qui demande beaucoup d'énergie. Et là, que ce soit la grossesse, que ce soit l'accouchement, donc c'est un traîner les muscles d'yana, traîner la souplesse d'yana, muscler surtout les muscles d'yana le dos parce qu'ils vont être très sollicités. Dans la vidéo précédente, elle est le périnée, elle est comme le lien ici. Regardez-la si vous ne l'avez pas encore vu. C'est très important d'avoir un périnée tonique. En bonne santé avant d'entrer la grossesse donc قبل ما نبداو une grossesse خص le périnée ديالنا واللي قلنا هو بالعربيه العجين خصو يكون مزيان خصو يكون صحيح النقطه الثالثه اللي غنهضروا عليها في هذا لا فيديو هو قادوا حياتكم قبل ما تحبلوا بزاف ديال لي فيتور مامون فاش تيكونوا حبلات عاتي ولي تيبان لها باغا تعاود الصباغه ديال الدار باغا ترحل لدار كبر باغا تبدل الطوموبيل باغا تبدل الخدمه باغا تبدل المدينه كاع دي فوا صافي بوكو دو بروجي
قبل ما هذا الشيء خمو فيه avant de tomber enceinte parce que la grossesse en elle-même c'est نعاودو نقولوها سي تري ايبيزون كتطلب منكم بزاف ديال المجهود دونك الا زدتو عليه اون بلوس بزاف ديال لي بروجي غادي سا فا با ايت فاسيل. النقطه الرابعه والاخيره اللي غنهضر عليها في هذا لا فيديو هي لا دوكيومونطاسيون. La documentation. هادشي كامل اللي قلتو ما كان بوتيت ما نحتاجش نقولو ولكن لا دوكيومونطاسيون عمري ما غادي نقولها سوفيزامون. قراو البنات، قراو الدراري قبل ما ديروا اي حاجه في حياتكم، قراو عرفوا راسكم شنو تديروا قبل ما تدخلوا لان بروجي كيف ما كان لا غروسيس راسي ان بروجي راه كبير. قراو قبل ما تدخلوا لهذا لو بروجي، كاينين كتبه ريفيرونس، كاينين حوايج رائعين في دون لا كي بارل دو غروسيس. عرفوا لو كور ديالكم، عرفوا سكي سباس، عرفوا شنو كيتسناكم. المهم قراو. Et dans le cadre de l'Qraw, je vais vous proposer la ressource d'Yelioma, qui est un film documentaire qui est un film qui est vraiment intéressant, qui est The Sugar Film. C'est un film en anglais, je ne sais pas si vous pouvez trouver la traduction en français. Le film, c'est le sucre raffiné, où il explique qu'il fait une nuit à notre santé, comment est-ce que le sucre c'est une vraie drogue aujourd'hui. C'est un film qui part d'une étude réelle où il dit qu'il ne consommait pas de sucre. On a donné le sucre et on a fait des tests réguliers. Elle a le foie d'Yalo, elle a les artères d'Yalo. Donc, bzaf d'Yal Hajet, ils ont fait un suivi régulier car. Sucre, c'est une drogue. Chauffez le film. Ou gouliez ce que vous en pensez. Hna katkoun salat la vidéo dialna dial had semaine. Ou tiens, nqoul lkoum merci bzaf ala les réactions dialkoum sur les réseaux sociaux. Merci bzaf ala les encouragements dialkoum. Ou pour nes li mazal ils se sont pas encore inscrits à la chaîne, inscrivez-vous à la chaîne ou cliquez ala hadak ljaras li ki bach yoslkoum les nouveautés. Ou ana tiens, nqoul lkoum à la semaine prochaine. Salut.